Кызы Абдрахимова, Күгәрсен районы Тәвәкән авылыннан. Әүҙем йәшәү рәүеше алып барам, спорт менән шөғөлләнәм, бассейнға йөрөйөм. Үҙ өҫтөңдә эшләү темаһына яҙылған китаптарҙы күп уҡыйым. Төрлө тренингтарға йөрөйөм. Рәдиф Зарипов, Радик Юлъяхшин, Рәйле Мөтбаев, Ришат Төхфәтуллиндың ижады менән ҡыҙыҡһынам. Конкурста ҡатнашып ҡына ҡалырға түгел, еңеп сығырға тигән маҡсаттамын. Көндәрем үткән һайын, һине нығыраҡ ҡағып